スクリーンショットじゃなくてね、別のビデオを撮ってるんだけど、別の iPad で撮り忘れてた。ですので行きましょう。では、共有、よいしょ、詳細、レコーディング OK。 Are you ready? Yeah, sure. ではレコーディングの方をスタートします。3、2、1、レコーディングスタート。はい、ハローアゲインですね。本日2個目、241番 Hey, hello. アゲインですね。本日2個目、241番241ね。はい。これマルティプライ3かな？ No. 違うか。違うな。残念。ですね。はい。なので、241番普通です。241。41. 今日勉強するセン、Yeah. 今日勉強するセンテンスは、Birds of a feather flock together. Birds of a feather flock together. Locked together. Yeah, that's right. Everybody who loves Tochigi SC comes to BoltNut. ああ、そうあってほしいね。最近なんかコロナであんまりみんななんか元気ないから、弱いし、栃木市弱いから。ですね。Tochigi always pretty weak. But でもね、栃木ファンとか、フットボールファンとかね、みんな来てくれるのを期待してますと。はい。今最近、栃木のファン来てくれないから、栃木のファンじゃなくて、アウェーのファンね。アウェーのファンに期待してる。すごく。really? そう。例えば、今週末はアウェーゲームだけど、その次が、愛媛、ホームゲーム、栃木ホームゲーム、vs 愛媛 FC。Yeah. で、愛媛カスタマー from 愛媛 to 宇都宮カスタマー。そう。Wow. たくさん来てくれないかなと、ボルトナットにね。I hope out of 愛媛ファン。I hope come to. You should write on Ehime fans webpage after Tochigi game. Please come to BoltNut to drink. ああ、そうだね。Ehime Twitter. そうだね。愛媛ツイッターとか、愛媛、掲示板みたいな、愛媛ボードみたいなね。Yeah, the webpage. Yeah. You should write a message. そういうのに来てねって打てばいいかもしれない。そういうこともぜひやっていきたい。If you wear Ehime t-shirts, first drink 100 yen off or something. ああ、ポンジュースとか。Yeah. ポンジュースなくてもいいから。ポンジュースは向こうみんな飲み慣れて。ポンジュースビア、ポンジュースand ポンジュースコクテル。ああ、いいね。ボルトナットだと缶ビールですね。ボルトナット缶ビール。はい。レジェンド缶ビール。はい。そういうのもいいんじゃないかなというふうに思います。はい。Birds of a feather flock together ですね。はい。文章の方ちょっと見てみましょう。Most of my closest friends. Closest. これ難しいな。Closest. Most of my closest friends love dancing. Most of my closest loves football. ね。Yes, sir. 仲のいい友達みんなサッカー好きなんだとかダンス好きなんだ。Most of my closest friends love dancing. Yeah. それに対して、レッドパート。類は友を呼ぶってやつですけど、Birds of a feather flock together. That's right. It's good to have friends who have something in common. That's right. Yes. 類は友を呼ぶってやつだね。共通点のある友達がいるっていいことだよね。
という感じになります。会話の方、やってみましょう。Oh, Repeat okay. me, Okay. read by Adrian. 聞きましょう。Repeat me ですね。はい。Hey. Most of my closest friends love football. Oh, really? Yeah. Birds of a feather flock together. It's good to have friends who have something in common. Yeah. 本当そう思うって感じですね。はい。ありがとうございます。